Es mucho más auténtico el aullido de la esclavitud que el grito ahogado de la liberación. Una eyaculación es indagar en el vacío del espacio. No son palabras nuestras, son palabras de Joseba Aiensa, poeta, promotor y creador de Hasta Siempre, revista de poesía que sponsorizaba y se distribuía en el Teatro Mamí. Joseba Aiensa, también en sus palabras, poeta triste, loco dramaturgo, varón con fuerza femenina. A través de la palabra, a través de la tinta elaborada con sangre, fabrico una bomba con metralla. Lanzo mi mirada a los cielos y sin temblarme el pulso, abro la espita de mi mente. No debería explicar los poemas porque los poemas son por sí mismos ya tienen fuerza, ¿no? Pero son dos poemas que voy a estrenar esta noche, están inéditos. El primero es la última parte de Estoy viviendo en un poema. Y el segundo pertenece a Pieza breve para un marionetista y que es un monólogo. Entonces el marionetista prepara sus propias marionetas, juega con ellas y tiene una en especial que se llama Ébano, que me acompañará durante el poema. Estoy viviendo en un poema, un gemido improcedente, frescor de pómulo adormecido, un encuentro, un sendero, un camino, una travesía hacia la felicidad infeliz. Suena a despedida. Los sueños se craquean. Somnis d'angoixa perdidos en la memoria. Amigos, poetisas, que no se pasearán por la plaza de San Felipe Neri. Me aturdo ante el recuerdo. Recuerdo a los que han quedado soterrados entre llamaradas. Solo se recuerda al pasado. Nostalgia incomprendida. Sueños de cierre. Añoranza de nacimientos. Que vengan, que asomen, que florezcan nuevos pensamientos, nuevos seres, nuevos maestros, nuevas gentes con los que amar, con los que fornicar cuando se arrastren los vientos. Os presento a Ébano. Corre, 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 cual vulgar galgo en la arena de la playa. Galopada de placer, de ensueño, luces agostadas por el estremecimiento, por la duda, por la canción silenciosa, la oída, el instante, la vida del que fenece, la muerte, el ocaso de la rabiosa templanza, el orgullo, la agitación sin límites, el momento del nacimiento, el entierro del pecado, la contradicción, la playa, el bosque emboscando a la arena, al espacio abierto, a nuestra vida en común. Mis manos moldeando el entorno de tus ojos, de tu boca, de tu lamento, de tu tristeza, ese momento de alegría, aquel suceso que conmovió a mis venas, huyendo del orgasmo, huyendo de tus manos de paja y trapo. Me enamoré porque sí. Simplemente nos enamoramos, desaparecimos entre las brumas del antro. Esto fue capaz de secar a mi mente, hacerme mojama en el desierto.
no pude darte aliento ébano, no pude animar a tus nobles estrías, ni huecos de negra madera.